arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, ne oynuyoruz Fatih bugün? Ya bugün bir tane deli öğretmen varmış Özlem. Evet, bugün ısınmak için kim o? şömine falan bir şeyler yapacakmış ama biz de ona işte bir şeyler yapacağız Özlem bugün. Ne yapacaksın mesela? Yani böyle ufak küçücük şakalar yapacağız Özlem. Şaka yapacaksın öğretmen. Küçücük Özlem. Küçücük. Ben sen yapmayacaksın, ben yapacağım. Evet arkadaşlar, bugün şöminesini söndürmeye çalışacağız. Ama kar yağıyor dışarıda. Ne yapalım Özlem? Yapacak. Bak. Ay yazık Fatih, üşüyecek ya, çok soğuk hava. Evet, şimdi giriyoruz içeriye arkadaşlar. Söylediğinize göre arka odada bir tane kırmızı şişe varmış. Arkadaşlar aşağıya yorumları yazın, biz onları okuyoruz. Sizin sayenizde rahat oynuyoruz. Siz olmasanız biz nasıl bu bölümleri geçeceğiz arkadaşlar? Beraber geçiyoruz. Bakın siz bize kırmızı bidonu al dediniz, aldık hemen. Kırmızı bidonu aldık. Şimdi bugün de kar yokmuş aslında ya. bir şey diyeceğim hocam, şimdi bu kırmızı bidonun içi dolu mu sence? Bilmiyorum. Mutfağa git falan demişler ama. Dur bakayım, hayır şeye git diyor. Fireplace, şömineye git diyor direkt. Git dök diyor yani, ben öyle anladım. Girdim arkadaşlar. Bir git bakalım şömineye, dök bakalım. Bir gidelim dökelim bakalım ne olacak? Şömineyi söndürecek miyiz yoksa alev mi aldıracağız? Çabuk dök. Bom dedi. Ferit, ben sana dedim. Ne yapacaktık ya? Yani ateşe bildiğiniz körükle gittik arkadaşlar. Nasıl ya? Ateşe gaz döktük, böyle bir şey olabilir mi? O şişeyi alıp büyük bir ihtimalle içerisine su doldurup şömineyi söndürecektik. Tamam da. Ya resmen Arkadaşlar, kendi kendimizi patlattık. İyi de arkadaşlar, niye öyle dediniz? Yanlış anlatmışsınız. Hayır, bence doğru anlattılar, sen yanlış anladın Özlem. Ben niye yanlış anlayayım? Sen de okudun. Ama iyi de bak, ben mutfağa gideceğiz dedim. Ben de diyorum ki neden basit bu kadar bu bölüm? Tabii çok basit. Her geçen... Şöminesini patlattık, iyi mi? Yanıyorduk az kalsın. Hayır, yani kadına şaka yapacağız diye kendimize şaka yaptık ya. Aman Fatih, sen de hiç anlamıyorsun ne yapılacağını ya. Evet, bidonu aldım arkadaşlar. Bidonu aldım, şimdi Özlem ablanızı dinlemeyeceğim. Özlem ablanızı dinlediğimiz zaman başımıza neler geldiğini hepiniz görüyorsunuz. Ne geldi yani? Alt tarafı bir patladık. Hepsi bu. Neler geldi neler. Evet, şurada herhalde Özlem. Mutfağa gideceksin. O odaya girdi, ben buraya girdim. Şimdi İçindeki suyu dökeceksin herhalde, gazı. Su dolduracaksın bence. bir dakika, ne yapacağımızı bilmiyorum Özlem. Ben inan bilsem, şurada su şeyi var Özlem. Bak. Tamam. Hop, tamam. O ne? Yanındaki ne? Ne? O şişeyi de alıp etmeyecek misin? Ne o? Bir dakika Özlem, kadın geliyor da korkuyorum. Geldi. Geldi, girdi kadın Özlem içeriye. Kaç. Vallahi geldi. Yakalanacaksın, sakın yakalanma şu aşamada yani. Ya ama böyle olmaz ki Özlem. Biraz önce ne güzel yani şey yapmıştık biz ya. Bu da kovalıyor yalnız, var ya. Kadındaki güce bakar mısınız ya? Fatih tamam, çık çabuk dışarıya. Çıkamayacağım herhalde, yakalayacak bu sefer. Anneciğim, çok uğraştırıcı olur. Of, çıktım Özlem. Tamam, şimdi şömineye gideceğiz direkt. Bir şey hazır. Bak, Bir şey söyleyeceğim. Şunu nasıl yapacaksın? Hala geliyor. Ya nereye geliyorsun? Nereye? Aa! Yumurta attı bize. Kafamıza yumurta attı. O yüzden bir şey söyleyeyim mi? Biz de onun kafasına atabiliyormuşuz yumurta. Dur bakayım. Bak, pasta var, pasta. Paramız yeter mi? Yetiyor. 25 param var orada. Yetti, paramız yetti. Bak şimdi bak. Alırım bu pastayı. Saygısız. Gel derim, gel. At. Bir daha yumurta bana at. yumurta attı. Sen pastayı atana kadar kafamız kırıldı yumurtadan ya. Bir daha attı bize yumurta. Ayıp ama ya. Ayıp yani. Biz sana pasta atıyoruz, yumurta atıyorsun bize ya. Ama atamıyorum ben pastayı, neden? Tamam bak. Oynarken yakalanıverdim. Yani pasta atacaksın. Yakala. Gel, bir şey demiyorum arkadaşlar. Şu 2 Özlem. saat o evden kaçtık. Dedim ki yakalanmadan şu bölümü bitirelim. Direkt şömineye gidelim. Yok. Yani Özlem, bir bölüm sen yedin, bir bölüm de ben yedim yani. Ne var? Pasta fırlatacaktım, yumurta fırlatıyor kafamıza ya. Böyle öğretmen mi olur ya? Böyle eğitici mi olur? Doğru, böyle öğrenci olur ama böyle öğretmen Özlem, olmaz. burada ne gördüm ben? Ne onlar? Bunları alsak da kafasına fırlatsak olur mu? Olmuyormuş.
Evet şimdi arkadaşlar gazolinamızı alıyoruz. Gazolina. 85. kez gazolinamızı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi doktor pardon öğretmen. Hadi çok hızlı git birazcık. Çok hızlı arkadaşlar koşamıyorum. Of. Bu sefer de kapıyı kilitlemiş gerçekten. Kapıyı kilitlemiş ya, bu kadınla uğraşılmaz. Ben de sinir olmaya başladım, bu kadına gerçekten hak ediyor artık yani. Cidden. Ha? Şöyle Özlem ya, sen de anladın en sonunda. Hayır bazen yani daralıyorum, ben de sinirleniyorum. Açmıyor anahtar, açtı. Şimdi nerede bu kadın, hadi bakalım. Koridora çıkıyor şurada. Görecek şimdi bizi ya ama. Sen koridora çıktığını nereden gördün ya? Gördüm, geliyor işte, geliyor. Hızlanıyor Fatih. Dışarı çıkıyor. Ama ben de ne yaparım Özlem? Arka taraftan dolanır girerim içeri. Hadi çabuk gir. Şuradan girsen. Evet, o şimdi nereye girdi? Mutfağa girmesi. Dışarı çıktı. İlk defa. Yakalasın da seni bir daha gör gününü. İlk defa dışarı çıktı. Allah. Kapıda gitme oraya. Senin o taraf değil mi orası? Hayır, anahtar var Özlem, anahtar lazım bize. Anahtarlar nerede? Burada anahtar şöyle var. Orası salonada ne yapacaksın ya? Yıldız aldım Özlem. Ay çok yıldız lazım. Görevini bir yerine getiriyorsun sen ya. Gerçekten arkadaşlar içeriye giremedik daha ya. Var mı böyle bir şey? Yok. Gerçekten Fatih yani. Şuraya zıplayabilir miyim? Evet arkadaşlar. Değişik şeyler deniyorum. Zıplama da denedi. Olmadı arkadaşlar. Yani. Neyse şu kapıdan Çilingir mi çağırsak? Şu çilingiri çağırsak da mı oyunu oynatsak, çağırmasak da mı oyunu? Biz bu oyunu başaramayacağız. Ben sana söyleyeyim bak. Olmuyor. Arkadaşlar yenemiyor Fatih. Gerçekten yenemiyor. Arka kapı kilitli, ön kapı kilitli. Ya ben bu oyunu oynayacağım, bir fırsat bulamıyorum. Her gün diyorum oynayacağım. Gerçekten fırsat bulamıyorum Şilan'dan. Yoksa ben oynayacağım, çok güzel oynarım ben yani. Kesin başarırım. Bak bu sefer aldım. Bunu aldım. Çabuk şömineye git. Oturuyor, şöminenin karşısında oturuyor. Geliyor yine geliyor. Koş dışarı. Hayır, dışarı koşmayacağım. Yakalayacaksan evin içinde mi kalacaksın? Bak arıyor beni, gördün mü? Bulamıyor. Çabuk şömine orada. Yanlış bir şey yapma, ne yapacaksın şimdi? Sürahi mi dökeceksin? Yine geliyor. Yakalandın. Ben sana diyeyim, yakalandın, gidiyorsun Fatih. Ne olur yakalanma ya. Yeter artık ya. Lütfen. Bildiğin köşe kapmaca oynuyoruz evde ya. Böyle bir şey olabilir mi? Özlem. Fatih, bu öğretmenle sen başa çıkamıyorsun. Gerçekten yok. Bak free play istiyor Özlem. Bak bir ya. Ne? Yukarı çıktı işte. Dur yapalım işte. Görevini tamamla diyor, git şömineye. Su mu dökeceksin, ne yapacaksan yap, ne yapacaksın bir bak. İşte bu. Gaz mı olacak? Gaza dökeceksin, o bir anda açacaksın. Evet. Başardık. Ay ben anladım. Başardık, en sonunda anladık. Böyle bir şey beklemiyordum ya. Ben de beklemiyordum. Fatih yaptın, hiç hoş değil. Ama az önce biz de yandık. Ne olacak yani, bizim de başımıza geldi. Yandım yandım. Kime yandım? Çok sevinçliyim Özlem. Şu anda bölümü tamamlayacağız. Aşağı iniyor. Evet. Gidiyor. Biraz önce. Bak bir şey söyleyeyim mi? Biraz önce bizim yaşadığımızı yaşıyor şu anda. Bize böyle pat olmuştu ya. Biraz önce saf gibi kendimizi patlattık. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına. Yok, çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına gideceğiz. Çuvaldızı. Neyse işte ondan yaptık. Ondan bir şey oldu yani. Bak şimdi bak. Evet. Ya. Sürünerek geri gidiyor şöyle. Ben bu olayı tasvip etmiyorum. Yaptım ama tasvip etmiyorum. Ne yaptın? Çok kötü bir şey yaptık. Neden yapıyorsun? Arkadaşlar siz ateşle oynamayın. Ben size söyleyeyim. Sadece ateşle değil, gazla da oynanın. Evet arkadaşlar, neyse. Bu bölümü de bitirmenin mutluluğu içerisindeyim Özlem. Sen de sevindin mi? Yani ben böyle bilmiyorum, oyun bitince ben çok kötü oluyorum. Sana ne dedim? Yani. Sana ne dedim? Ne dedin? Ben varsam dedim. Oynarım, kazanırım. Evet, Fatih varsa patlarız dedi. Patladık. Arkadaşlar. Kadının yaşadığını zaten biz de yaşadık yani. O yüzden çok iyi anlayabiliyorum şu anda. Bir sonraki bölüm için... Acını paylaşıyorum hocam. Hoca camide. Arkadaşlar yorumlarınızı paylaşmayı yine unutmayın. Bir sonraki bölümde ne yapacağız? Arkadaşlar daha düzgün yazın ne olur. Yani böyle... Kendimizi yaktık ya. Yani hiç bilmeyen bir kişiye anlatıyormuş gibi anlatın. Biz bilmiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz. Evet
arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Vakvak TV Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Takip edin. Evet.